Haluu tamassi, Miakorpaaq Katimut tikilluaritsi. Nutaarsiassaqalaarlunga ilissinnut, silap qaamanerani immiussiniaraluarama piffissaq sisupallariarmat taartipallareerami. Tassa maannakkut Nuummiunngornikuuvugut, Snapchatikkut malinnaanngikkussi paasitilaassavassi Nuummut nuunnikuuvugut. Taamaammat inissisimaffiga allaalaannguarpoq aamma pisattagut uatsiat aatsaat tigusussaagatsigit una neriuppunga una qaammat tigussallutigu pisattagut. Uanga maanna ilaqutaanut neriartortigatta immiussipallalaarusullunga. Ajornanngitsunnguamik pikiniarpunga, erniinnannguaq ingerlassagatta neriuppunga naammassipallassinnaassallunga. Friskinngorsappallalaannguassagama soorlu isikkorissalaannguarlunga makkua kiinnanni aappaloorujuttut tarrisilaannguaannarlugit. Aamma nalunaarutigilaassavara internetteqannginnatta taava una naluguippara qaqugu ikkunniarnerlugu, neriuppunga sapaassuit aappaanni ikkussinnaassallugu. Takussavarpummi, takoriarukku. Hej. Takussavarpummi, iluatsitsiniarsarissaagut, suli internetsimut attavininnginnatta. Oqalulerpallaaleqinnanga aallartinneriarutta. Amiga nalinginnaasumik cremernikuuara taavalu qulaatigut saniatigut uuminnga cremeqqilaannguarnikuullunga una assut iluareqigakku. Amiga panertuugami imatut oqassagaanni kombineret hud pigivara oqaatigisarinnittuut, kisianni hudtilstandiga tassa imaappoq amerma inissisimaffia maannakkut panertuugami. Taava una Embryolisseminngaanneersoq cremi iluareqaara assut, ameq ajunngitsumik moisturizerluartaramiuk. Kalaallisut qanoq oqaatigissanerpara. Ajunngilaq. Ullumikkut foundationit marluk akulerussavakka, tassa ukuuppullu. Wet n Wildiminngaanneersoq Photo Focus Foundation aammalu Jouer Cosmeticsiminngaanneersoq foundationiutaa. Una taarpallaalaarami uuminnga qaammarsalaannguassavara. Ullumi misilittaagama aminnut sorleq tulluarnerpaajunersoq paasigakku ukua Wet n Wildiminngaanneersut taavalu Jouer Cosmeticsiminngaanneersut atorlugit aminnut tulluarnerpaajusartut, taava ullumikkut taakku atussavakka. Assaa kalaallinaa alianaa. Uigalu suliffissarseriarmat tamaani uanga maannakkut suliffissarsiorpunga, neriuppunga qinnuteqarfiginikuusara ataaseq iluatsissallugu tusarsiiginnarpunga. Atortuutikka containerimiikkamik assut taakkua amigaataapput. Tarrarsuulluunniit tigusimannginnakku. Eqqarsaatigilluanngitsoorsimagakku taanna ilanngutissallugu. Concealer una atussavara, taannalu Maybellineminngaanneersuuvoq The Eraser Eye Perfect and Cover Concealer. Qalipaataa ataatigut tassami. Qalipaataa lightiuvoq. Allami concealerimik qaammarsalaannguassavara foundationerisannut assingupajaarami qalipaataa. Meeqqakka nipiliullattaapput inimiikkamik, neriuppunga ajoqusiivallaassanngikkissi. Suu tullualerpasippoq. Assillattaartoorniarunarpassi tarrarsuutiga assut amigaatigigakku. Eyeshadow paletteminngaanneersoq tarrarsuutit atussavakka. Allamut ingerlaqqitsinnanga isima ataaniittut sættilaassavakka ukuninnga Coty Airspun Loose Face Powder, taavalu Morpheminngaanneersoq Highlight and Contour Sponge atorlugu. Marlunnik atortalernikuuvunga beauty blenderinik imaattunik sponginik, assullu iluareqaara taamatut iliortalersimagama. Concealerinut foundationinullu atortagaqarpunga immikkut, taavalu loose face powderikujunnut sætterinermullu imaluunniit bakerinermut immikkut aamma atortagaqarpunga. Iluartorujussuuvoq taamatut iliorluni. Taavalu salitassaanerit ajornanngitsunnguusarlutik, ajornannginnerusarput. Kiagunnerpaaffigisartakkakka ilanngutilaassavakka sætterlualaarlugillu. Kiinama sinnera uuminngassitsissavara, taannalu Charlotte Tilburyminngaanneersuuvoq. Taaguutai takisoorujussuuvoq. Airbrush Flawless Finish Skin Perfecting Micro Powder. Taanna atussavara. Benefitiminngaanneersoq una atussavara Hoola Bronzer, timmisartoqarfimmi minitaa pisiarinikuuara, suli misilinnikuunnginnakku minitaa pisiarigallarnikuuara, takussavarput qanoq issanersoq aatsaavissua misililerakku pissangagivara assut, naluara qanoq annertutigisoq atussanerlugu. Annikitsunnguamik aallaqqaammut. Singorsaammut ingerlaqqeriarutta unalu atussavara Physicians Formulaminngaanneersoq Butter Blush. Qalipaataatalu atia Plum Rose. Nalunngereersavarsi atukulasorujussuugiga taanna isikkuni tamangajanni. Aamma tipigittorujussuugami kokosoliasunnilaarami. Taavalu annikitsuaraarannguamik amimut qillalaartitsilaannguartarluni annertunngikkaluamik. Bronzerilerfigisannut blenderluannassavara. Siullerpaamik una bronzeri atoriarakku Benefitiminngaanneersoq annertunaalaartorpara assut malunnarpoq. Sapinngisarali tamaat blenderluarniarsarivara loose face powderililaannguarlugu. Ajunngilaq taamaanniarli. Eqqarsarpunga isikka annikitsunnguaannarnik qalipaatinitsilaaginnarniarlugit. Annertuumik eyeshadow palettemik atornianngilanga. Una aallaqqaasiutigilaassavara tassaavorlu Morphe suleqatigalugu Jaclyn Hill The Vaultiminngaanneersoq Armed and Gorgeous. Una qalipaat atussavara Agent. Annikitsunnguamik. Naamik una iluaagivara. Una misililaarallarlara ColourPopiminngaanneersoq. Qanormita innerusuu ilaa. Pikillatuaraangamatut iliuinnassaanga, allanngungaartilinngilara neeqatigiileriaratta pikeqqavataarusunnginnama aamma. Video siuliani isikka pigaangakkitut teknikki taanna ilioriaasera atuinnassavara. Taarni maaniitillugu taava qaamasoq maaniitillugu qillalaartorluunniit atussavakka taakkunani. Isima aallartiffiata nalaani. Qalipaat siulleq blenderluareeriarakku maannakkut Dark Magic tigussavara. Taavalu una Poof atia qaamanersaat atorlugu. Ukua qalipaatit atukkakka sakkukillisaannassavakka taanna atorlugu. Morphe M533 atorlugu. Oqaatigereernittut isikkoq ajornanngitsunnguutikkusukkakku imatut dramatiskiutikkusunnginnakku friskinngorssalaaginnassagama aamma friskiorpalaaginnarlunga. Taava ukua qalipaatit isumaqarama sakkortuallaalersut. Uu, aamma concealerikat piialersimavunga. Assertooqattaarpassi utoqqatserpunga. Una uterfigeqqilaassavara qalipaat siullerpaarpaat atornikuusara. Qalipaataata atia Agent, taavalu tamaanga qalipaataa sakkortuseqqilaannguarlugu kisianni annikitsunnguamik. Uisorissaanniitissavara taamaallaat, qummussanngilara kisianni qalipaat ataaniitissavara. Taavalu maanga killillugu. Aalajangerpunga Dark Magic tigoqqinniarlugu taavalu una Poof qalipaataa qaqorujuusattoq isima aallartiffiata nalaanut atorniarlugu, taamaasillugu isikka ammartuusinerulaassapput taavalu isima aallartiffiata nalaaniittut highlightiutigalugu. Morpheminngaanneersoq highlighter palette tiguara. Taannalu Bretman Rock suleqatigalugu eyeshadow palettiunngitsoq, highlighter palette una. Immiunnikuuara una taamaallaat pillugu. Una qalipaat atorusuppara isima aallartiffiata nalaanut highlighteritut atulaassavara Baby Girl. Ilaana malunnartorujussuuvoq bronzerima inissisimaffia toorsisimasorujussuusoq. Ullumikkut setting spray marluk atussavakka, takorusuinnarpara amima qanoq igissaneraa unnuup ingerlanerani. Taava ukuuppullu Morpheminngaanneersoq Continuous Setting Mist aammalu Urban Decay All Nighter Setting Spray. Una aallaqqaasiutigilaassavara allamut ingerlaqqitsinnanga. Kiisami isikkoq una naammassiinnaqaara. Isikkoq ajornanngitsunnguuvoq taavalu imatut ersarittuugatik qalipaatai. Dramatiskiunngilaq una isikkoq kisianni friskiorpalaartitsiinnarpoq. Taannalu aamma anguniarakku uima ilaqutaanut neriartuleriaratta makeupi ersaritsigataarusunnginnakkit. Taamaammat neriuppunga nuannarissagissi naak makeupertariaasima teknikkii taakkutoqaagaluartut. Neriuppunga nuannarissagissi. Uima ilaqutaanut neriartuleratta ingerlanialissaagut, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! You can see.